Phung kaham friends song, haino hai lamsogo tini no ani kwtal video o. Tabuk hwnkhe ang phungni mui songna hwnwi jugalo, mwkhwtwng bo kunu kwrwi, dal bai toktwi songnani hwnwi ang dal no dui tin bar suwi nakha. Dui tin bar suwi teisa twi riwi ang adha ghonta twi chomwi tongnai, hinkhe no ulo daitino kiyogwi thangnai. Tak hinkhe ang yang haching khugwi tongo. Phungo hinkhe tei kam rok swlapya. Wak tok rok tongma ba wak tok rok bo ada rina nango. Haini bagwi phungo hinkhe kam swlapya, mai mui songwi chabaiya hinkhe tei phungni kam swlapya. Haching khukbaikha, takhe risum khukna nai tongo. Ani mama thujak, hinkhe ani mama thuphuru ang kisa haching risum khugwi narwkgana, bo bachakha hinkhe ang khaimaya wngnai, haini bagwi haino sori hamya lumjak hinkhe bo bachakhe ang khaiman glak, hinkhe haini bagwi bo thui tongphuruno ang moso rok hului haching risum khugwi hului narwknai ta. Cherai rok sori hamya wngkha hinkhe kebo bai thangna soya. Borok buma bai mang tongna muchungo. Agi hinkhe bini nana songno nukha hinkhe bini nana song bai mang thangna muchungjago, beraina muchungjago. Tabuk hinkhe kebo bai thangliya. Bini papa bai phano thangna soya, ang bai mang. Bui bai thangna hinkhe kase kabo. Eko ang piyaj rok raui haching risum hului nabaikha. Tak hinkhe eko toktwi baja sernai, toktwi ang piyaj kaisa rijak, hinkhe moso thaisa raui rijak. Karai boksakha, karai boksaui. Karai kutung khaino thok rikha, thok bo kisa mungna nangnai, haikhe bahai wngnai. Hinkhe toktwi rikha, toktwino belep khe bo serwi mano, ang khe belep khe serya, gura gura khe khai nanai. Belep belep khe bo khaiwi ulo rawi mano ta, ang khe hai khailiya, gura gura khai daiti kam paina bagwi gura gura khaina sini. Ulo khe mama bachakha hinkhe no kablainai teisa ma songya wngnai, haini bagwi daiti kam paina bagwi shortcut lama ma rwtugo. Eko ani dal kiyokjak. Toktwi mungwi karikha ani, ta hinkhe karaio teisa thok ri rinai dal songna bagwi obo khe. Current sula o mamui songna hinkhe aswk thok rok bo haya, hinkhe bwtwi rok bo kom hao, bwtwi bisi rina nangya. Hinkhe gas o mamui songna hinkhe bwtwi kwbang ri phano se daiti bwtwi ramwi thango mui khe mungya wng tongo. Hinkhe current sula o hinkhe bwtwi kom ri phano bwtwi ranya ta mui mungwi thango daitino. Ang tabuk oro piyaj rikha. Hinkhe haching huljak tongmani daisingni haching rikha, risum rikha, moso bo oro risinai char pasta moso rawi najak ang. Abo colour phaikha kwchak kwchak khe, o jaga o ang tabuk mangso songma kahaino ang jira gura 1 chamuch rinai, hinkhe dhoni gura bo 1 chamuch rinai. Tei moso gura bo rinai. Hai colour ni bagwi ta moso gura khe. Hinkhe swtwi, swtwi bo 1 chamuch rinai. Aboni kisa mophonwi ma nanai. Hai khe khamwi rok thangnai tola o haini bagwi ma kolo ta. Swtwi 1 chamuch riwi nijini onuman ni mote wngkha som ridi, ang khe ani onuman mote ang som rikha. Norok bo haikhe songwi chawi naidi. Ang hinkhe haikhe songwi chakheno thokjago. Norok bo try khai naidi haikhe songwi chanani. Tei mangso rok nangkala haikhe songkheno mangso haikhe nango. Mangso ni slai phano ang thokjago, ang aswk mangso rok thokjakya. Mangso ni slai phano haikhe songkhe se thogo. Ang abono kisa kholobwi rinai tabuk, 5 minute swk tongwi ang khulugwi nanai. Eko tabuk hinkhe 5 minute pore ang khulukha. Naidi ani mui bwtwi hai wngkha eko. Pura kiyokjak. Haikheno twi chomwi tongkha hinkhe daitino kiyogo, hinkhe twi chomya phano songkha hinkhe pura le suo bwtwi bo kwbang kwbang ma rwo. Twi chomwi swkang simi twi chomwi tongjak hinkhe bwtwi rok aswk rina nangya. Naidi ang bwtwi bwswk ri, aswk bwtwi bai kuno dal rok musu mungya ta. Twi chomjakni bagwi bwtwi kom ri phano mungo, naidi aswk bwtwi bai no mungo. Ang teisa kholobwi rinai bono 5 minute ni pore teisa khulugwi nanai. Eko 5 minute tongkha, takhe khuluksinai. Naidi ani mui eko dal hinkhe pura kwsap wngbaikha eko. Bwtwi bo ranya naidi, bwtwi aswk kom rima se ranya. O jaga o ani tasingni toktwi sermani obono ri risinai ang oro. Obono riwi kolwi. Tabuk bo aswk donya rok manthokya kho bazar o. Takhe hukni khumchani ni jora. Hinkhe ba ang oro donya manyani bagwi ang khumchani rwkha, khumchani tongo hinkhe. Chwng khe khumchani hwno, norok tamo hwn saimaya. Khumchani rwwi ang kisa kolwi nanai. Last hinkhe ang karina phuru ang gorom mosla kisa risinai ta eko. Gorom mosla rikha hinkhe bahai motom wngo ta. Ani mui songmani chajagwi tongkha hinkhe please like, comment, share khainani ta pokdi. Tabuk hinkhe ang sarikni mui songnani jugaljak. Ani bwsai hinkhe wak bahan tujak, abo rukna pho. Ang hinkhe muya bai mukhumu gudaknai. Ang tini sapung twi rok se ma tukuliya. Mama bui bai thangna soya kabo, hinkhe ang bono kabrwui tamo manna sa haini bagwi tini salsa, salsa tukuya phano tong se wano hinwi bono kabrwui lab kwrwi hinwi ang tukuliya. Muya swnamwi paikha, muya swkang suwi nagrano. Ba dukan ni mukhumu pai tumani 20 taka ni mukhumu chai gudak sa phano kaya kisa sa haino. Ani mama hinkhe tabuk thujak sori hamyani bagwi haino thumang tongo. Bo thuphuru no ang mui rok songwi mai rok songwi narwknani. Eko mukhumu hinkhe tamo mukhumu hwn saimaya abo ang. Abono gudogwi chakha hinkhe obo hai thogo. Ang jesa mukhumu phano thokjago. Ang mukhumu hinkhe se ang thokjago. Jesa phano wngthung ang thokjago. Songwi cha phano thogo, pengwi cha phano thogo, hinkhe godok khai cha phano thogo. Yang khe bini piyaj khung rok se phunuk tongo ta. Ani mama thuma bacha khna, khorang khnao. Ta khe aro ani mukhum swnamwi paikha, mukhum risinai mukhumo. Dati phat phat dowi kam rok khaina nango, cherai sori hamya ba. Ani ja ang rwngmani ang swnamo godok rok, norok bai khe swnam saimaya. Ani ang pharimani oro moso rikha ang, hinkhe tei berma suwi rikha, kaham khe bokhorok sajwkma khe o ang berma no hinkhe bokhorok rikha hinkhe tamjani hai kahai wngjago, busu bo bango. Lok bana rok bo kwrwi hinkhe ang piyaj ri rikha, tini dogano lok bana rok phaiya phu haini bagwi ang oro jaga o piyaj ma rikha. Eko song bo kisa rikha ani onumane. Oro ang bwtwi riwi boksawi risinai. Ani mui songma rok chajagwi tongkha hinkhe please comment khaidi, like khaidi, tei jara jara ani channel no subscribe khaiya korok, please subscribe khai ridi. Eko mai chana mai khurjak ang tabuk. Friends song, tini ni vlog aswkno wngsinai, next vlog o norok bai malai siwano, hor kaham jotono.